Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Alright. Yakavi tiko ni siga Vukelulu nikua, na ika10 ni siga ni vula o Epereli. Na vanua cava ga o ni sema voli mai kina na noda vanua kei na taudaku kei Viti, ni sa bula vinaka na dau sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena Viti FM Facebook Live. Donu vinaka. Sega wale ga ni on tiko na Viti FM Facebook Live, ena Viti FM YouTube channel. Right. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio ena radio dial qo, kakua vakadua ni veisautaka ena nomu radio ena dua na siga, oya na Viti FM 92.2 FM, na yasana levu e 14. Donu vinaka. Ena noda vanua, ena colo ni noda vanua, na noda veiyatuyanuyanu kei na veikoro vakaviti. Ni sa bula vinaka na veikoro ni cakacaka, ena loma ni nomuni lori kei na loma ni nomuni veivuvale. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Qo tale na nomuni itokani, Mike Radua. Au Mike Qalo, bula. E, qo Demisi Kakaya. Bula vinaka Tua. Io, loma ni LM203 vei Apps. Kei ratou na liga ni veiqaravi era gole tu mai na ilakolako mai Lautoka. I Suva sa musubu tale ilakolako ena yasava ra, ena loma ni Viti Mini LM203, LM49. Right. Vei Karo TJ, kei kemuni ke sara draiva ni minibus, draiva ni taxi, ni veitokani voli mai na bogi nikua. Na Dredre Ga Mo Cegu vei kemudrau na turaga, sa warai ga ni da sarava tiko keda na iTaukei. Io. Da vakavinavinaka tale ga vei ira so na wekada era sema tu mai na taudaku kei Viti, vei ira na gone ni wasa Pasifika, gone ni Samoa, gone ni Toga. Malo alelei. Ni ra sega ni dau kila tu na vosa vakaitaukei. Ia, na veidredrevaki ga kei na italanoa dau lako tiko. Io. Sa ra dau lai sema tu mai kina. Qo dua na vakabula. A huge acknowledgement goes out to the Marlborough Pacific Trust team in Blenheim, mai New Zealand, comprising a dedicated group of Maori Pasifika individual committed to fostering a stronger and more interconnected Pasifika community. Bula, bula. Special thanks to our general manager, Amaroa Katu, and our office, wele, sa yali tale ka qo. Io. And our office, Office girl. The Viti FM Dredre Ga Mo Cegu. Right. Love is a great medicine of life. Right. Team extends their love and admiration to you all. Keep up the outstanding work, Genesis. Right. Tony Bula, neitou dedication ga qori. Yakavi nikua keitou na tiki kece ni office me keitou na sarasara. Dou bula, dou bula, dou bula, dou bula. Genesis Faith. Right. Qai wilika ga a meca sa toka qori. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vei kemudou na ilawalawa dou sema tiko ya mai Niusiladi, Blenheim, mai Niusiladi, sa vakabula tu yani ena yakavi vinaka nikua. Special thanks to our general manager, Amaroa. Qori na vanua ratou tu kina na gone mai na koro. And our office administration, Right. Nora Mandrok. Io. Kudos to our Whanau Ora navigators. Right. Elena Filipo and Linda Kula. Right. Our youth workers, Soni Kula and Isileli Palanite. Lakolako dua tale vosa ca i ke. Palanite. Our health nurse, Meleilani Goldsmith, and our Pasifika Kaiafina. Bula vinaka, bula vinaka. Bula vinaka, Tali Moana, Right. Ala Moana. Last but not least, our shout out to our Tupu Aotearoa Tupu, Tupu. Navigator, Right. Vili Vaka. Thank you for your invaluable efforts in advancing the Pasifika community in Marlborough. The Viti FM Dredre Ga Mo Cegu. Right. Laughing is a great medicine of life. Vinaka vakalevu. Vinaka. Iko tou suka na noa qai vei? Ha? Nomu suka na noa, tou suka na Dredre Ga Mo Cegu na noa. Oi, au warai ni mai cakacaka na noa. Sega, na noa. Na noa iko mai cakacaka. Na Dredre Ga Mo, io, au sa gole sara i vale. E lai lili. Sega, na vu noqu taroga, dua na wai ni kata levu tu i domomu. Kua ni o leqataka qori na kaukauwa ni qito qori. Taci, a cava dredre vaka tiko? Au ni dau dredre vaka taci, mo dau ka dau leqataka tiko. De lakolako lutu mi ko na kurukuru. E, vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara. Cava tale tu ga nikua na ikarua ni siga ni Triple N Zone. Vinaka vakalevu sara vei kemuni kece sara na veitokani voli tu mai ena siga vinaka edaidai ena vuku ni qito. Vei kemudou na matatimi gole sara mai Monaweni, lewe 22, vei qase. Matatimi ni cava? A? Ni koronivuli mai Monaweni. Koronivuli mai Monaweni, Monaweni College. Eratou lewe 22. Na Miss Lee? Miss Venina Raikalevu. E, Miss Raikalevu kei ratou na nomu squad, vinaka vakalevu sara. Eratou lewe 22. Tinai Mo, Tinai Mo. Right. Qai dou siko tiko ena Viti FM Facebook page, raica kina na veimacala ni qito ena vuku ni Triple N. Mataka o keitou Tailevu. O Tailevu Zone. E, champion. Sa gone ni vinaka tu yani vei ira na gonevuli mai RKS, right, gonevuli mai QVS, gonevuli mai Tailevu North College. O ratou mai Ovalau sa dua tiko ga na zone. O ratou dua tani. Island Zone. Io. Sa dua ga na zone o Ovalau vakataki. Right. Ni mataka. Nanamaka tiko kina na sotasota levu ni Tailevu Zone. Alright. Vakarau tiko yani kina qito levu ni Kaukauwa Games. Right. Qo na Dredre Ga Mo Cegu, nomuni itokani tale, Mike Radua. Au Mika Qalobula. Qo Dei Misi Kakaya. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, e veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Right. Qo tale nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. Qo Dei Misi Kakaya. Ni sa bula vinaka na yakavi ni siga Vukelulu nikua, na ika10 ni siga ni vula o Epereli. Vakabula tu yani vei kemuni na Dredre Ga Mo Cegu, na vanua cava ga o ni sarasara tiko mai kina, se na vanua cava ga o ni vakarorogo tiko mai kina, na nomuni retio, ena Viti FM 92.2 FM. Ei, ia, vakabula mada vei ira na marama tina. Na gauna qo e vakabutari tiko na vakayakavi totoka. Iko na dau suka ni vaqo na cakacaka, na kakana cava vinakata sara ga me buta tu. Au dau tukuna, au sega ni dua na turaga dau digidigi. E kila vakavinaka tu na marama na watiqu e vakarorogo tu mai qo. Oi. O koya, au sa dau tukuna. O kila vakacava ni vakarorogo tu mai? O koya e dau vakamuria na program qo na Dredre Ga Mo Cegu. Oh. Baleta e so na ka drau dau tukuna tiko. E cava ka rau dau tukuna tiko? Au sa dau tukuna vei koya, au na noqu bula, na kakana vinaka duadua au kania na vuravura qo na kakana au vakasaqara loma ni vale qo. Io. Se mani cava, se mani cava. Ke au lai kania mai dua na kakana vinaka mai na dua na restaurant mai taoni se dua tale na vanua. E sega ga ni tautauvata vei au. Number one ga vei au na kakana au vakasaqara loma ni vale qo. Ke saqa mai dua na kakana, se vakasaqara mai dua na turaga, e lumi. O cei naba dua? Na kakana ga e saqa ni tauvale. Qori sa lai kauta tale mai dua tale na kakana vakasaqara dua na turaga mai na dua tale na vanua. Au na kakana ga e vakasaqara na watiqu e na loma ni neitou vale. E number one. Mai, kei daru vata. E, au taroga tiko, au na kakana cava? O iko. O noqu na. Vanua ya, na sa veisivi tale kina. Tukuna ko Ona. Vata kei Ona, vata kei tiniyavu. A rua qori, me dua ga. E sega, na liu vei na. Io. Vei noqu na. Kena ibalebale, kakana vinaka e vasaqara o nomu na, e kana ca ko e vasaqara o tiniyavu. Rau naba dua ruarua. Sega, me dua ga me naba dua. Me dua ga me naba dua. Au sa lewa ni qo me rau lako ruarua. Sa qai. Rogoca na taro. Okay. Rogoca na taro. E dua ga me kana vinaka na kakana. Au qai tukuna lo vei iko tiniyavu, liu mada gona. Io, au sega ni kila i tu ni tiko tale ga vei tani, baleta dou bula. Warai. Baleta au vakasamataka. Warai, nomu vosa. Ruarua. Io, liu mada ga na rai. Io. Qai vakacava o momo mai bulia? Momo, nomudrau momo. A cava tale vara tiko qori? Se mera tiko ni yaco mo momo mai bulia. Oi, okay. Oi, okay. Io. Kau mai dua na ka. Sega, na neirau, ya, na neirau vatavata va. Oti na Dredre Ga Mo Cegu, drau qai lai veitalanoa i tuba. Okay, donu mai. Ia, vakabula tale tu yani vei kemuni kece sara, vinaka vakalevu sara sema tu mai. Dua na ka sa baci vakacegu tiko tu. Io. Au na dau raici koya ni vakacegu. Awa, ni bera mada ga ni tola deva na ulutaga ya. E cava? O gole mai Rewa na weekend sa oti? Na, au qai tiko mai na mai cakacaka nikua, au via kauta tiko mai dua na ulutaga me datou mai veitalanoa kina. Se cava nomudrau nanuma, e cava tale ga na nomuni nanuma na sarasara tiko mai qo, e? Io, cava? Na nona itutu e dua na turaga tama vata kei na nona itutu e dua na marama tina ena loma ni dua na vuvale. Right. O marama tina qo o koya e cakacaka vakatutu cecere sara ga ena dua na kabani. Right. E vaka me via CEO tu ena dua na kabani. Okay. Ia o nodratou ta, e sega tu ni cakacaka. E tu sara tu ga i vale. Io. Ni laurai na vakatagedegede ni nodrau vuli, e vuli vinaka o marama, sega ni vuli vinaka o turaga. Koya ko vakavuna nona sega ni rawa cakacaka vinaka, sa qai mani tu ga i vale. Sa qai dau nona cakacaka tu ga na meimei vei iratou na gone. Na tu ga i vale, raica tiko na vale, sa qai lai cakacaka tiko o tinadratou na gone. Dua na ka ni na nomuni vakamacala qori. Dua na ka ni vatu ya o koya, ni tu vaya i vale, qai rawata na yalewa ya, e? Yawa, e? Io, na vosa gone ya. Oti ya sa qai na vanua au vinakata meda veitalanoa tiko kina na yakavi nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Ni lesu mai o na ena loma ni vuvale, o koya e mai vale ni cakacaka e rokovi. Era raici koya cake, tu ira na tamata cakacaka, o koya e tukuna ga na ka qo, ka qo me caka. Na nona itutu vakacakacaka, o koya e dodonu me kauta mai na nona loma ni vuvale, se me mai dabe ga na dabedabe vakamarama tina ni nona vuvale ya. A cava nomu rai o iko? Au na noqu rai o yau, veitalia sara na nomu itutu vaka CEO, se o mani o Prime Minister mada ga ni matanitu, ke o Helen Clark. Mai vale ni cakacaka. Ni o lesu mai na loma ni nodaru vuvale, o iko o marama tina ni nodaru vuvale. Veiqaravi. Veiqaravi ena loma ni vuvale. O yau na iliuliu ni vuvale qo. O yau na turaga tama ni vuvale. Io. Kevaka iko vinakata dua na ka, ke kaya mada kevaka me sa suka mai o Nana yakavi, me qai mai kerei au meu vakasaqara na tavioka. O koya me cavuta mai vei au ena dua na vosa e malumu. Right. I tamai Jone. Isa, au kerekere, au via, au wale sala na cakacaka edai. Au kerekere, rawa ni vakasaqara rawa mada la na kedatou tavioka. Au davo mada la qo vakalailai, au duri ga qo, au qai vakasaqara na kena icoi. Right. Isa, i tamai Jone, e tagitagi tiko o Jone. Au kerekere. Rawa ni o veisautaka mada la na nona diaper. Me kakua ni va mai qo na itautau ni vosa nei Na. O tikotiko ga i vale, siga taucoko nikua, sega ni rawa bau saqara rawa tu ira tavioka. Na gone qori sa tagitagi tu, bau veisautaka mada na nona diaper, vucesa. Io. Vei au e a cala. Okay. O koya me vosa mai vei au ena kerekere. Kerekere. Io. Kei na neirau veirokovi. Kena balebale mai, kei na loma ni vale, kemudrau duidui. Kei na neirau veirokovi, kei na neirau veirogorogoci. Na bula ni veirogorogoci me lako i kea. Right. Kena balebale kemudrau duidui, iko tiko i cake, koya tiko i ra. Sega, i vale. Io. O yau na boss. Ko gona au tukuna tiko. Io. O koya e na nona itutu ga, o koya mai vale cakacaka. O koya e boso mai vale cakacaka. Mai vale, o yau na iliuliu vale cakacaka. Ia mai vale ni kevaka keirau sa vinakata me keirau cicivaka neirau vuvale, o keirau me keirau veirogorogoci. Right. Me tiko i kea na bula ni veirogorogoci. Kei na bula ni veikerei. Right. Au wawale sala na cakacaka. Io. Au kerekere, kerekere ni au se davo mada vakalailai. Right. Saqara rawa toka mada na tavioka. Au duri ga mai qo, qai saqara yani na kena icoi. Right. O, set sara tu ga vei au ya. Matata sara tu ga ya, Kaji. Ko me tau mai na dua na vosa ni sa tiko sara ga i cake. Sa tu tu ga i vale, vakasaqara rawa na tavioka, ko vaya e, se cava. Tara ni mai ya, tara ni mai ya, toso tuba. Io, e via donu toka o kemuni. Au tale ga e vaqori. Era me ra muria toka na nodra iyatu ni ra yaco mai vale. Ke mai vanua ni cakacaka vaya. Ia, ia mai vanua ni cakacaka, lesu mai vale. Dua tale ga na ririko na tu vei keda, kevaka na kaukauwa ni gusuda. Na qai sega ni soli dua na musede. Eda na pekitaka na noda iyaya. Vagalala! O cei me sa cemuri iko? O koya sara. Io, ni tu vei iko na sede. Tu vei iko na sede, iko meimei, o koya nona na vale. Na ka kece e nona. Dua na ka e veiva, koya vakavuna tiko na duidui qo. Koya tiko qo. Koya mo flick tu vaqo na ligamu na sede. Ia, rogoca. E au me cemuri au na noqu na vale. E volai tiko na title, e volai tiko vei au. Io, Vitalia ke, ni ko sa na vaya, me ko sini cakacaka. Io. Mai va na scenario iko vakamacalataka tiko. Iko sini dua na ka e nomu. Iko veisusu ga. Nona na vale. O koya e cakacaka vinaka. Nona na motoka, na ka kece. Kemudrau veiwatini ga. Ko ga o na taroga tiko i liu ya. O rawati koya vakacava? Okay, drau sa veiwatini, ni ko sa mai tiko na vale. E, okay, sa vaqori. E? E, okay, sa vaqori, me sa vaqori tu na itovo na neitou na, me sa vaqori tu, me sa vuki, e? Veitaravi ga gone. Ha? Ni veitaravi ga gone, o iko ga na wakewake. Tukuna o koya, okay, sa vaqori na nona ivukivuki. Io. Na ka ga au dau kaya, na neitou wa ni sulu, ena sega vakadua ni lala kina na veikini. Io. Na veivula ga e lili na veikini. Sa rauta me sa baci tawa tale tiko tini au. O ni via solia vei koya dua tale na chance. Io. Lakolako na vakaloloma. Io. Na dredre ga mo cegu tu, dua mada na tutu cegu lekaleka. Sega, au tiko mai vale na mataka lailai ni ko vakarau qai tiko mai cakacaka, au vakasamataka tiko na pade, baleta na noqu a rogoca dua na sere eratou a lagata na Nasio Domoni. Yaca ni sere qo na Sa Vaka e Veilaroi Mai na Bula e Vale. Right. Sa vaka me veilaroi na bula e vale. Da rogoca sara mada na sere ya, ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ia vinaka na Dredre Ga Mo Cegu na Viti FM, e kamica ga i Kaji ena veitokoni nei Punjas. Liu mada ga na vale. Right. Na vale o ka tu qori ni nomu. Baleta ni na gauna qo. Io, ena gauna qo. Mai kele radua qo. Io, mai kele radua qo nomu sa mai cakacaka. Io. Io, ena gauna nomu sega tu ni cakacaka. Vakacava mada, taura mada vaqo. Kevaka drau rent. Drau rent mada ga i Dems, se volia dua na vale o gone yalewa, volia na motoka. E sa bale ga vei iko tagane, ni o tamata dada tu. Malumalumu, se drau rawata na cakacaka. Sega, rawa ni cakacaka, e rawa ni tukuna beka vei ka, iko mo sa kua ni job, mo sa toka mada ga i vale. Au a via cakacaka. Io. Au a via cakacaka, qai tukuna vaqo o koya, i tamai John, raica. Au sa cakacaka o yau. Qori na vakamacala qo. Sa rauti kedaru vinaka sara ga na ilavo au sa rawata tu mai qo noqu veisome, au sa kerekere ga o iko mo raica tiko ga na vale. Raici iratou tiko na gone. Kua ni leqataka na cakacaka, na sede, na ka taucoko sa koto tiko ga. Au tarogi iko, e nona na vale. Tarogi kemuni tua. Sa qai na vale, e volai sara tu ga vei au na title, ka taucoko. Au vinakata me kua ni volai vei iko. Baleta iko sega ni job, a nona na vale. Rogoca. Sa qai, okay, sa qai vaqo. Au kerekere tamai Jone. Au vinakata mo sa biuti iko, sa noqu iloloma vei iko na vale. Au sa gole. Baleta ni o sega ni cakacaka. Cava na nomu tukutuku vua? Kua ni vakasama balavu. Kua ni talevoni, sega ni kina. Io. Io, ke sa vaqori, ke sa vaqori na nomu digidigi sa donu. Vinaka vakalevu na isolisoli vinaka o sa solia vei au. Sa vakanuinui vinaka ni o na lai takasa ena dua na matasawa vinaka. Otioti ni nomu wish vua. Au sa vakanuinui vinaka tale, au sa wish taka vei iko ni na lai dua na watimu e vinaka cake sara mai vei au. Moce. Vinaka vakalevu tu. Kemuni? O cei? Sega, au na nomudrau vakamacala, na mataqali vaya na cakacaka, e? O yau, na tagane vata kei na yalewa rau tautauvata ga. Ni rau sa vau e dua na tagane vata kei dua na yalewa. E sega ni rawa ni rau tautauvata e dua na tagane kei na dua na yalewa. E rau tautauvata. O koya e tagane, o koya e yalewa. Rau sa veiba na tai levu, rau sa veiba. Matai mada ga e rau veicalati ni dua e tagane. Ni o sa vakamautaka e dua na tagane kei dua na yalewa, drau sa le rua, ia drau sa dua bau ga. Ena mata ni Kalou. Drau sa vau vata. Qo, kena ibalebale qo. Okay, au tarogi kemuni. Ena duidui na nomudrau vakasama, ia muri mai kina ko na ka ni tukuni tiko ya na veirogorogoci. E kemudrau loma ni vuvale drau balance, tautauvata ruarua. Kemuni na cakacaka se sega ni cakacaka. O cei liuliu ni matavuvale? Liuliu ni matavuvale o tagane. Ia. E liuliu ni matavuvale, ia na nomudrau kaukaua loma ni vale, tautauvata ga. Drau sa dua bau ga. Cava nomu rai? Da veitalanoa nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Qo e dua na ulutaga bibi me da veitalanoa kina baleta e dau kauta tale ga mai na karoso ni vuvale. Era dau vakaloloma tale ga kina na isolisoli. E dau vakila tale ga na veika bula e tu wavoliti keda me vaka qo na vuni. E, taci qo na tonoka mai na. Sega, au baleta na ulutaga na vanua au kauta mai kina na Dredre Ga Mo Cegu. Baleta au a raica sara ga e mataqu ena dua na siga. Au a raica sara ga e mataqu, rogoca sara ga e daligaqu na veitalanoa. Rau a veitalanoa kina na veiwatini. Matai, o yalewa, o koya e toka vua na title qo ni Adi. Oi. E Adi tiko o marama. Ina vanua qori. Io, qo e yaco ga na dua na vanua, o na sega ni tukuna na vanua e yaco kina. Au tu sara tu ga ena loma ni nodrau vale. Keirau veitalanoa tiko kei tagane. Qai yaco na ka, lesu mai o Adi. Adi. Sega, lesu tu mai ko na cakacaka. Qai raica ni se duka tu ga nodratou loma ni vale. Tagitagi tu na luvedrau, se load sara tu ga na diaper. Ko vakavuna na veitalanoa kaukauwa. Au qai rogoca eso na vosa e tauca o Adi. Sa ululomaloma ni tagane sara ga. Koya au nanuma kina au. Kevaka lai cakacaka vinaka se tiko vei koya na title vei yalewa. I loma ni vale, e dodonu me vaqo na veitalanoa se. Ni sa lai cakacaka o yalewa, kena ibalebale o tagane me kila tiko na cava na nona job tiko. Kena ibalebale na diaper sega ni dodonu me load. Ke sa vosavosataki koya tiko vaya, kena ibalebale, donu vinaka tiko. Baleta ni sega ni cakava tiko na nona job, dodonu me cakava. Baleta na nodrau veirogorogoci. Io, sa lai job, iko raica na gone, raica na me kakua ni tagitagi, ka kece ya. Ena qai caka, au na qai samaka na vale, kua ni leqataka. Au na qai veisautaka na diaper nei boy. Ia, me tau mai eso na vosa e rakorako. Rakorako. De dua sa vakawasoma. E sega ni kere matai qori ko ni duni. Sa vakawasoma tiko na nona dau va tiko ya. Ena kena, sa qai tau tu so na vosa vei turaga na siga. Io. Vucesa. Io. Levu tale na ka, sega ni tukuni ke. Vucesa, duka levu. Io. Io. Tara na ka qori sa sega mada ga na cakacaka, tagane, gunugunu yaqona tu ga, vucevucesa. Io. Mocemoce, raica na vale, duka tu ga. Io. Raica na gone qori, nona diaper se load tu. Io. Sega ni tu ga mo veisautaka. Right. Ka rawarawa wale ga qori. Cava tale cakava tu i loma ni vale qo? Ni sa mosi. Raica na mada ga na tavioka sa bera tu. Oti ga qori lai saga na tavioka. Au sa vaqo, ie. E dodonu tiko. Qori na title ni vanua Adi. Ko gona ko kaya kina au. Io, io. Au kevaka au vaya. Io. Oi, sa vinaka. Biubiu. Au sa toso sara. Vakacava na gone? O cei qai qarava na gone? Au sa na roqo sara ga na gone, au sa na toso. Sega, sega ni rawa. Sega ni rawa. Baleta ni kevaka e vinakata o Adi se o CEO na watiqu me vakameia na nona ivosavosa vei au, me kerekere mai na domo e malumu mai ko va i tamai Faustina. Io. Au vakawale sara na cakacaka e dua vale cakacaka, au kerekere. Saqara toka mada ga vei au na tavioka. Au davo laqo vakalailai, au qai mai vakasaqara na kena icoi. Set sara tu ga vei au na veitalanoa vaya. Kati. Ko vaka mo vosavosa mai. De dua beka o kemuni, nomuni lai veitalanoa tiko qori vata kei tagane qori, e vakavucunu sara vakalevu vei Adi. De keirau vakaoso vale tiko. Vakaoso. Sa vakavuna me sa sega ni qarava kina o turaga na nona itavi. Sega, au qai tarogi koya, keirau dau tiko, oi, sa va, na ka qo sa qai yaco la e dei qo, tukuna o koya, rai, sa vakawaso. Ya, raica. Sa vakawaso ma tiko na kena dau cavuti tiko na vosa ko. De, o biuta vei nomu baba? Mo biuta toka me vata ri katuba, me kau malo. De lolo, cudruvaka o koya na boni sitokini. Au talanoa mada. Io, mai, mai. Dua na koro. Io. Sa kacivaki mai o turaga ni koro. Sa kerea meda sa na vakarau na lewe ni koro. Sa na vakarau kele mai na gone yalewa ra vuli nasi. Right. Ko vaka ga ko ra qai yani na koro. Io, qori. Sa na vakarau kele mai qo na gone yalewa vuli nasi. Era via rauta ni ra le 2000. 2000 me oso. 2000 me lala na tavioka. Sa vakarau ra kele mai qo na vuli nasi, era gole sara mai Tamavua. Io. Era via 20 taucoko na kedra iwiliwili. Io. Sa kerei meda sa na sili sara vakavinaka na cauravou, ni toro vakavinaka, sili vakavinaka ni uqutaki kemuni. Baleta kemuni na veiqaravi yani vale vakoro. Toro laivi na barasi. A ra gole sara mai so na lala gone qo, io, dua na gone vua na loma ni koro qo na yacana o Dogo. O Dogo. Io, e vaka me nona nickname tu o Dogo. Ni dau gone qari kau, gone kaukauwa, e. Ko na ka taucoko e kaukauwa e loma ni koro ya, dau soli vua me cakava. Ke ra were tavioka tiko mada ga qo, se ra were vakoro, ni laurai dua na boro ni vi. Dogo, io, lai boboka mada na boro ni vi ya. Ko dau qai ga ni boboka ni kaukauwa na Dogo. Sa qai nona nickname tu o Dogo. Na gauna kacivaki tiko kina itukutuku qo, io, o Dogo e tu mai veikau. Sega ni rogoca. Sega ni rogoca, o koya e cavuta vioka tu. Ia, na gaunisala mai o Vitavioka, me gole mai nodratou vale o Dogo, toka kina dua na vunimaqo levu. Sa ra kele mai na vuli nasi. Ui. Kele mai na vuli nasi, sa ra lai kau sara nodra icili. Ratou qai viavia le ono na vuli nasi. Ratou mai veitalanoa tu ga vata kei so na boys ya ena koro. Ratou veikau sara vua na ruku ni vunimaqo, voleka vua na vale vei ratou o Dogo. O, na cala sara. Io, o Dogo sega ni kila tiko ni sa kele mai. O Dogo sega ni kila, ko na veitalanoa ni nasi sa tiko ena koro. Ko e qai tu mai ko veikau. Vakalailai sara ga sa basika mai dua na yasa ni veikau ya o Dogo. A colo tu mai dua na taga tavioka. Colo tu mai na taga tavioka sa mai duri sa raici iratou na boys qo sa ratou veitalanoa tu vata iratou na marama. Buto. Sa ratou, oi, vakacava? Oi, ko tale, lai biuta na taga tavioka nomudou sisili. Totolo mai. Sa ra tu qo na vuli nasi. A? Ira na vuli nasi se qai kele sara ga qo. Ia na ratou na le ono na vuli nasi qo, ratou dabe toka mai na idabedabe ruku ni vunimaqo. Wili, wili, wili. A ia sa ra o Dogo. Kemudou na cauravou dou dabe toka, sa ratou mai dabe tiko na gone lewe vuli nasi. Sa ra bau dua na bu. Bau dau kabata dua na bu, me ratou gunu bu na vuli nasi. O, warai gone ni dua vei keitou qo e rawa ni kaba. Sa biuta ko ira na taga tavioka. Sa ni vuniu ga ya. Biu ira na taga tavioka, sa robita cake sara ga ko na kaba vua na vunibu. I cake! Sa ratou qoroqoro na marama nasi. Na totolo. Na totolo ni kaba nei Dogo. Kaba vua na daku. Kaba qo koya vata kei na nona isele. Isele, tataka tiko i cake me lai ta kina na bu. E yaco sara tu ga o Dogo vua na vuniu i cake me sa tara tu na bu. Dive. Qai ratou kurabui na marama nasi ni viritaka lesu tale mai o koya ira na isele. Ai, o koya na qai tauca vakacava na bu, raica ga qori. A tekivu wiri o Dogo. Wiri o Dogo, matai ni bu. Karua. Katolu. Qai va, katolu ni bu, sa rogoca o Dogo na domo ni vi. Io, i cake. Qo e dua na tamani boro ni vi levu. E tu sara tu ga vua na vuniuniu qo, vua na ulu i Dogo vaqo e cake. Raica kena o Dogo. Io. Sa raica na vi ni ra sa tu mai, ni sa ra tu vua na boro ni vi cake. Sa ra vakasosomi koya sara tu ga mai qori. Io, kila o koya kevaka na vakasisisi sobu se na rika mai ra, ratou na kila o ratou na marama nasi. Ni o koya gone lamulamu. Ko sa qai rubilaka tu ga ko na taubu. Rubilaka tu ga ko na taubu, sa ligana koya vua na boro ni vi. A ratou qai qoroqoro ga vakalevu na marama nasi ni sa boboko toka na boro ni vi. Qai liga levu. Qai liga levu. Sa boroko ko vaqo na boro ni vi. Vakamatea vua na vi, kororo ke toka ko, kini, kini. Katia. Io, ga na vi boboko. Io, ratou ira. Oi, sa qai dua ga cauravou kaukauwa. Io, koya yacana ina koro qo, yacana sara ga o Dogo. Raica qori na vi kece qori na vakamatea kece qo. Ra qai curu na vi, curu na loma ni sote vaqo, na loma ni siqeleti. Sini curu na dro sisi. Sa oti, sa qai siro tu mai vakamalua o Dogo e nodratou. Daro ga vaqo e me siro mai ra. Sa vaka me qori toro marama na sa, sini mosi mada ga vua na ikati ni vi, tukuna o koya sa qai qori na gone rerevaki na koro qo. Raica ga na yacana o Dogo. Kila na kaukauwa na Dogo. Qori na sini vakila vakadua ko na mosi ni kati ni vi qori. Io, sega sara ni vakila o koya. A mani lave koya vakamalua na taga tavioka, tukuna o koya vei ratou na marama na si dau gunu bu tiko. Au sa lai drop taka ga qo na taga tavioka i vale, au lesu tale mai. Biuta ga ko na taga tavioka nodratou valenikuro, curu nodratou loma ni vale levu. Side mai o koya sa ratou gunu bu tiko na marama na si. Sogo ko na katuba levu me ratou kudre mai loma vale, sa qai luvata ko nona sa tiko. Wele! Sa qai dua na ka mosi. Na mosi a qai lai vakaraitaka o koya na nodratou loma ni vale. Sini via vakaraitaka o koya, sini vini. De kila ratou na tukuna ratou na marama na sa qai dua na gone lamulamu na gone qo. A ni vale ako sogo ga na katuba, kila ko ratou sa sini. Ratou sini ko na laji laji, ratou sini remi, sa qai luvata ko na siqeleti. Wele, sa qai dua na ka mosi. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Qo tale na nomuni itokani Mike Radua. Au o Voliti Vuravura. E qo de Mesi Kakaya. Au sa tiko ena veivanua kece ga. Au sa tiko vata kei kemudou. Ia, na vakabula tu yani ena yakavi vinaka nikua, dou bula vinaka na veitamani dou sema sara tiko mai UK, bula vinaka Mac Rabeta. Isa. Bula vinaka tale ga marama Knight, Mere Bai Rabeta. Sa vakabula tale tu ga yani vei rau na gone ena yakavi vinaka nikua. Ena Dredre Ga Mo Cegu, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai UK. Io. Rairai mataka lailai tiko na vanua. Mai na yasa ni vuravura. Ia, na veigauna kece, na veigauna kece dou Dredre Ga Mo Cegu. Io. Kevaka au sini vakaitavi, dou nanuma tiko, au sa tiko vata kei kemudou. Kemuni a ni kacivi au na Vakaraubuka? Au a kacivi iko na siga Vakaraubuka. Right. Qori au tu sara tu mai vale, au moce tu. Qu rogoca na nomuni kaci. Au rogoca ga na nomuni ti, politi. Boy, o iko mo taba na sede. Vakasamataka ke ratou kidacala mai vale niu sa, o, oti ka io. Au davo tu. O. Ei, cava? Au sini qai tukuna vei iratou. Au raica ni o noqu tu vata ga qo. Ni o kacivi, dua e kacivi iko tiko. Io, au sini tukuna vei iratou ni o kacivi tiko. O koya tu vei iko na isolisoli ya, o iko tu vei iko na isolisoli cava? Solisoli cava, au sini. Au dau rai. Au noqu rai tu ni qo vei iko, au rai tu vei iko dua na duna leka. Duna leka. Io, iko ni o raici au mai, e cava e tiko vei au? Duna balavu. Iko tu, au raica qo vei iko. Na iserau. Serau. Io. O iko na kauti kedaru vata e lomalagi. Baleta, baleta, baleta. E kele vakacava, kele vakacava. Ena ka vuni. Ari iko a tara. Vakacava duna leka? Duna leka o ratou mai na tesawa. E, rogoca. Au na via tarogi kemudrau na taro. Keirau kila ni o iko dau vakasaqa. Kemuni tu dau vakasaqa. Na itaba kece ni kakana o dau postaka na Facebook. O vakasaqara, o kania? Io. O raica tu na itaba ni vuaka na macawa sa oti. Sa, qori sini saqa mai vale qori. Qori sini saqa mai vale. Oi. Qori e dua na vale ni kana ga qo i Suva. Oi. Tukutuku vakadodonu mai Keli. Dua na vale ni kana ga qo i Suva. Au gole yani, au raica ni sa display tu mai vaqo. Au mani viri. Tovolea na kena wai. Au mani viri. Sega, au kania sara na vuaka. Oi! Ia. Au mani viriaki. Au meu raica e dua na meca. Ia. E kena kakana e meca. Tiko, tiko wavoki e yasaqu sega. Au raica ni sega ni dua. Raica qo? Au sa mani. Qori na vanua. Au sa mani otataka e dua na veleti rourou vakavuaka. Sa dina. Io. O koya e sega ni rawa ga niu na kania kevaka e tiko e dua na noqu tabu keirau veitabuki va na kakana. Oi, ke malemale sa ratou kila tiko ratou na kedratou ni ko sa kania tiko qo. Ena Dredre Ga Mo Cegu, ena yakavi vinaka nikua. E, au kania tiko, au na kedratou. O ratou tale ga na vanua ratou tiko mai kina, o ratou tale ga ratou kania tiko na kequ. Sega, sega, sega ni laurai qori. Sega, ko sa vakajinijinitaki. Io, o ratou tale ga au sa dau raica tiko na. Io, ni dau vaya. Kevaka iko kania tiko na kedratou, io, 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 ni ratou tiko ena yaco dua na leqa. Io, e rawa sara ga ni o vakavuleqa vei iko. Dou bula vinaka na wekaqu mai na koro. Me ore. Ore. Mataqali na koro. Vasiti. Na tikotiko mai Vunivasaleka. Io. Dou bula vinaka. Au sa kila tale tu ga ni kemudou dou kania tale tu ga na ika. E lasu, e lasu, ko sa vosa ni lasu ko. Na kaukauwa ni kaya James. Na kaukauwa ni kaya James, kevaka iko kauta tiko mai ke, me kauta tiko na ika. Io. E sini kena. Io. Au gole mai au, e kequ na ika, keirau pasi vaqo, qai vaka me vunitaka o koya. E na ika, e nona kauta o koya e bona. E na mana e tu vua na noda veitabuki vakaveiwekani vakavanua. Keitou mai na koro, tiko sara ga loma ni koro ga. Ia. Ko ga kau tavuta tiko na nodratou mataqali na koro. O ratou na kedratou na vuaka. Ia. Keitou na ika. Kevaka me ratou vunitaka na ika, na gauna keu pasi vaka tukuna. Ika, veitalia sara ke ratou lai varia vakacava, saqa vakavinaka, lai nara. Vaka ga e dua e vakamimisi loma ni koro. Ia. Keitou tale ga na itikotiko vakaturaga mai Rarawa na Kelo. Ni keitou dau soqo vata iratou na weka keitou mai Rewa. O ratou mai Rewa, kedratou na vuaka, keitou na ika. Ia. Kemudou tiko dua na veitabuki? E sega. Keimami on ga yani. Ore kana valialia. Io, o raica mai Vanua Levu vaka e sega kina, o qai mai raica vei kemudou. Sega na veitabuki vaka mai Vanua Levu. Io, o raica vei kemudou qo i Naitasiri, Tailevu, Namosi. Kei Vanua Levu sega. Free of charge. Io. Au rogoca ni dua na vanua mai Vanua Levu ya caka tale ga na veitabuki. Tabu yalewa? Sega, tabu na vuaka. Io, rai so beka na vanua, e? So beka na vanua, e? Io. Mai Vanua sega. Io, keitou sega ni bau raica, e? Tiko tale so na mataqali veitabuki, veitabuki na masima, veitabuki na lolo. Tovolea mada tiko, James, dou veitabuki na suka. Tabuki na suka me malumalumu. Qai cava na turaga ni Kadavu ya? O koya na turaga ni Kadavu ko mai. Bulia? Io, o koya, o sega ni toro, turaga ni Kadavu mai vei. Turaga ni Kadavu. Na vaka koya me cauravou, e. Koya qai, me qai mai vei nona levu i Suva. Kila ni sa qai mai dua na gone mai na koro. Io. Ko ni o tu ga mo talai iko ena sitoa. Matai ni ka ko na tara ga mada vei iko, e tiko vei na sitoa, e? Right. Io, ko na sega ni kila, baleta ni gone mai na koro. Qo na noqu turaga naita qo, qai ga mai koya vei na nona levu gade mai Suva. Siga ga kele mai kina va na waqa, se qai biu tiko mada ga ena nona iyaya. Sa vaka tale qo tinana levu vua. I tukai, io. I kerekere, iko rawa ni gole i Suva. Right. Vaka tale qo ko vei tinana levu. I Suva i vei? E vei tiko kina o Suva. O keitou kari. E vei tiko kina o Suva. Sa qai dusi vua, iko na vodo na basi qo, lako i Suva, io, lako sara va na butcher. Na butcher tiko i na, tukuni sara na vanua tiko na Cumming Street. Wallis Butcher. Iko ni o curu ga i loma, tukuna sara vei kai China, ni ko via mai volia e 2 kilo pork pieces. Oi. 2 kilo pork pieces. O vakatotolotaka mai, me mai saga vata kei na rourou. Sa rogoca na gone qo na 2 kilo pork pieces, sa set sara tu ga, vodo sara na basi. Rourou sara mai Kadavu. Vagalegale toka va na basi, sobu sara ga na basi tani Suva. Rau qai sota vata kei na dua na tavalena. Sa rau veimarau tiko, "Ei, tavale! O lako mai na siga cava?" "Au se qai kele sara tu ga qo." "O lako i vei?" "Au lako mada e talai au mai na levu, au lako mada va na butcher. Me lai volia mada mai dua na keitou vuaka, me lai vakarourou." O io, kei na nodrau veitalanoa qo, guilecava kina vakadua na gone ni Kadavu qo na pork. A gole yani o koya, valucura yani va na butcher. Qai yani o koya sa raica na pork pieces ni sa display tu mai va na butcher. A ia sa rokovi koya na kai China. "Boss, a dusia tu koya na vuaka." A sa mai qo kai China. "What? What you want?" Koya vatu ga qo ko na liga. Dusia tu ga. Dusia tu ga, sini boss. "What?" Kuve, kuve, kuve. Dusia tu ga vaqo ko na vuaka. "Hey, you tell me what you want." A dusia tu ga, dusia tu ga vaqo, sa lakolako ga sa. "Me, no, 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 what you want?" Sa na sini bera ga ko me sa tukuna mada ga vei kai China na ka sa kila tu, tukuna ko, "I want 2 kilo pig." E tukuna mai, tukuna mai, tukuna mai vo tinana. Io. Lai volia mai 2 kilo pork pieces. Io, io. A lakolako sa guilecava ko na pork, tukuna ko, "I want 2 kilo pig." A tu mai na toro. Dredre Ga Mo Cegu, turaga kei na marama, sa na cava tale kina na yakavi edai. Boy ni Kadavu me via bulia. Ena iwase ni gauna qo ni Dredre Ga Mo Cegu, daru qai sota tale ena yakavi ni mataka. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce, nomuni itokani qo Mike Radua. Au Mike Qalobula. Ni sa talai na sitoa, ni sa cavuti vei iko e dua na ka mo lai volia mai, mo kila sa tiko vakavinaka. E dua na wekaqu qo mai Kadavu. Easily. Lai tukuni vua me lai volia mai 2 kilo pork pieces. Io. Sa mani biuta tu o koya na pork. 2 kilo. Sa qai tukuna o koya vei kai China, "Can I have 2 kilo pork, can I have 2 kilo pork sauce? Can I have 2 kilo pig?" Pig, pig. Na vale ni moce. Pork pie.